Sal tal koroliya Tiprasa koktwma thumnairok bujaklaimani town, kami, bising bwsang amchairogo jesa jagao phano koktwma thumnairok choprokjakmani, bujaklaimani mangpili koktwma kasao yokliya. Jesa thaio bo thangwi koktwma thumnairok lai thanai salo se koktwma thumnai lama kwcharo kasubwi bujakmani koktwma kasui phaimani, obo haino koktwma kasai phaijao kha. Miya cha salni hor dam 11 tammani jorao Kaila Pandani kiphilwi tongmani koktwma thumnai Ashish Debbarma. Phiyaba achomsa themrang rok bai lama kasubwi butharnani naijakmani koktwma tei silai bai bo bujakha. TTAADC Agriculture habanok bwskangni buprao themrang rok bai bujakha koktwma thumnai Ashish Debbarma. Koktwma thumnairok sal brum brum lama lamao kasuwi bujakmani rwksawi Radhapur thanao FIR khlaikha Agartala Press Club tei Khumulwng Press Club ni ojamaro. Sawi mankha Tiprasa koktwma thumnai Ashish Debbarma Kaila Pandani nogo kiphilwi tongmani twrwk twrwk, phiyaba TTAADC Agriculture habanok bwskangni bupra jora sokpai kheno themrang rok bai lama kasuwi bujakha. O koktwma khwnawi Radhapur thanao FIR khlaikha Agartala Press Club ni kasku Pranab Sarkar, logio tongo Khumulwng Press Club ni juda juda member rok tei tongo Tiprasa koktwma thumnai rok. Miya chwng kaisa Kali Pandao thangwi philaimani ani mwnai khoroksa tongo ani bike, bike ni achukjak tongo bo aphuru. Hwnkhe chwng yang tini thanglaimani thana gana tei yang bar gana tei khai thanglaimani. Chwngno khoroksa khoroknwi rok ano bathak tin ang bathakha, tamo dara ang chwngma se. Nwng koktwma thumnai, nwng chini bagwi kaham naiya. BJP rokni bai kaham naiya, omo hai rokni sawi tai Tipra Mothano himi, Tipra Mothani media hinwi chwngno miya omo khe hinwi chwngno bu. Khe chwngno buwi kajlwi bukha ani bokhorok phati baikha, hwnkhe yakrok khaklap rok sai tong ta, phano khaklap rok kadul kha borok. Borok silai gada, silai naharnani thangmani silai last digi silai twiwi ano silaini khikorok bai ano bokhorok rwkha ta. Bo somoi? Abo chwng thang tongma khe 11ta, 11:30, 11:10 o. Nwng kaisa da sini nono bunai rokno? Ni sino ang. তাদেরকে কাউকে চিনো? একজন চিনি। একজনকে চিনো? নাম কি? নাম তো এখন Khorok bwswk rok na nono borok bunai? Kwbangma no. Bo jagao buja. Je o par ganani ayang bongni party office bwskango no. Nwng hwnkha khe nono bumani yagulo nwng kharwi da bachi na ki police thangwi da bachi nwng? Ang puila bujak tongphuru o police rok tongo, jaga kwbangma police tongo. Borok ang chirikha, borok serwi bo tongo, borok ano kuno help khailiya borok. Hwnkhe ang o pai khe borok police phaichini hwnkhe ang thangwi paikha ta. Borok police ni kotorno, borok kotorno tlango ta chwngno. Kotorno tlangwi bo ta silai gada bai. Norok khorok bwswk? Chwng khoroknwi tongmani bai. Tei khoroksani logi tongnai bini bumung khe tamo? Ani mwnai Akash Debbarma. যখন আমাদের জনজাতি সাংবাদিক ভাই আশিস দেববর্মা যে বিয়ে বাড়ির থেকে আসছিল, তখন ওনাকে বেধড়ক মারধর করা হয়। রাত তখন 11টা, 11:15টা বাজে এবং বন্দুকের বাট দিয়ে ওকে মারে। তো এটা একটা ভয়ানক বিষয় যে কালকে ওকে ওরা হত্যা করারই প্ল্যান ছিল। তারপরে লোকজন আসাতে ওরা পালিয়ে যায়, কিন্তু আশিস কই? ওর মাথাতে এইরকম বাট দিয়ে, এই দেখেন, এই দেখেন, এখনো এই দেখেন, এই দেখেন, বাটের চিহ্ন আছে এখনো। এই দেখেন, এই দেখেন। আজকে আমরা খুমলুং থানাতে এসেছি এবং ওসির সাথে কথা হয়েছে। ওসিকে আমরা লিখিত অভিযোগ দায়ের করেছি। আমরা ওকে একদিন সময় দিয়েছি, উনি যদি আসামি গ্রেপ্তার না করে, তাহলে আমরা এখানে যা যা করার আমরা করব। কালকে আমাদের আগরতলায় এইসব সাংবাদিকদের বিষয়ে একটা আমাদের বড় ধর্ণা আছে রবি ভবনের সামনে। তো কালকার দিনটার পরে যদি আসামি অ্যারেস্ট না হয়, তাহলে আমরা এখানে এসেও আমরা ধর্ণা করব। কারণ এগুলো আমরা কখনো মেনে নিই না। আর আমরা বলেছি, যেখানে সাংবাদিক আক্রান্ত হবে, সেখানে আমরা যাব। আজকে আমরা এসেছি এবং আগামীতে যদি কোনো ঘটনা কেউ যদি ভেবে থাকেন সাংবাদিকদের উপর করবেন, সেটা ভুলেও করবেন না, কারণ এটা আপনারা পরবর্তী সময়ে এটা আমরা ট্যাকেল দিতে পারবেন না। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই। শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই।